Primma 'e me dì chi sì, dimme che 'e fatto. È chella 'a carta 'e visita, 'a patente. Chi parla sempe e nun ha fatto niente, a posto d'avanzà perde cuntatto, pure si se fa tanto nu ritratto, rummane francubollo eternamente. Ma magna ancora e prospera sta gente pecché stu munno dorme o sta distratto. Chi è tutta vocca, 'mpàrate, se crea na statua 'e fummo senza cunsistenza ca appena 'a suscia tutta s'annarea. Però cchiù saglie 'ncielo e cchiù svanisce, cchiù vide 'a ll'ata parte 'a trasparenza e pascennese d'aria po' sparisce.